titip anak saya Bu. Iya. Jinjit. Ayo masuk jinjit terus. Gimana kabarnya? Alhamdulillah, luar biasa. Allah Akbar. Semuanya sehat ya? Apa ada yang sakit? Siapa yang sakit? Gak ada. Iya, berarti semuanya pada sehat. Sekarang hari apa ya? Hari Rabu ya. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Rajin belajar kata ibu guru, anak yang pemalas tidak naik kelas. Nah, yuk sebelum belajar kita biasanya ngapain? Berdoa. Ayo berdoa dulu ya. Ayo tangannya di atas meja. Mari kita berdoa. Ayo berdoa mulai. Cut dulu, Mbak. Sedekah. Iya banyak. Jeruknya rasanya apa? Manis. Ada yang pernah lihat jeruk kayak gini enggak? Di mana? Ada yang belum pernah. Ada yang udah pernah. Iya. Ini namanya jeruk nipis. Jeruk nipis. Jeruk nipis warnanya apa? Rasanya ada yang pernah coba rasanya? Rasanya akan apa? Asam. Siapa yang suka? Yuk, kasih deterjennya. Ya. Nah, ayo sekarang Haikal. Udah. Jadi warna apa ya Haikal ya? Warna biru. Udah terus. Kak, terus. Nah, busanya tuh, ada yang lihat busanya naik. Tuh, busanya naik jadi kayak gunung meletus. Tambahin lagi. Kembali menjadi. Ada yang tahu kenapa? Kenapa ya warna air betadine berubah menjadi warna putih lagi? Ada yang tahu kenapa? Nggak tahu. Nah, Ibu kasih tahu ya kenapa? Karena air dari jeruk nipis mengikat air yang ada di sini gelas air betadine. Siapa di sini yang suka makan buah-buahan? Iya. Itu sebabnya sama seperti di tubuh kita. Tubuh kita butuh banyak buah-buahan atau vitamin C. Agar apa? Supaya apa? Supaya sehat. Dia sama seperti yang kita lakukan hari ini. Nah, setelah kita belajar tadi ada apa aja tadi jeruknya? Ada berapa macam? 4 macam. Tadi yang kita coba eksperimennya pakai jeruk yang mana? Yang ini jeruk apa namanya? Jeruk nipis. Tadi eksperimen yang pertama kita tadi mencoba buat apa? Masih ingat? Buat apa? Iya, gunung meletus. Pakai apa aja tadi bahannya? Bahannya apa aja tadi? Berwarna. Ada air, ada betadine, ada apa lagi? Ada cangkirnya, ada pisau, ada buahnya, ada garpunya, ada soda kuenya, sama ada deterjen. Yang tadi betadine pas dikasih air, betadine
menyebabkan berwarna putih. Yuk. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang semua. Selamat siang Bu, selamat siang Pak, selamat siang Merdeka, Merdeka. Selamat siang Ibu Guru. Bu Suci Anggraini dalam pembelajaran untuk hari ini sudah sangat baik, pembukaannya sudah lengkap dari penyambutan anak dari gerbang sampai bernyanyi, berdoa sudah lengkap. Nah, untuk pembelajarannya hari ini sudah cukup baik. Itu ada kegiatan eksperimen, jadi membuat anak-anak, menarik perhatian anak-anak. Kesan-kesannya sudah cukup baik menurut saya. Mungkin